Every 24 hours, more than 3,000 trucks crosses the border into Norway because it's the cheapest way to transport goods. Most of the trucks are from the Eastern Europe. I mean, I don't speak Polish. I hardly speak English. So, I mean, if I meet truck drivers from Eastern Europe, how should I communicate? I mean, who would they listen to? To jest moje. Pierworodne. So, Anna, how about joining Lukasz in his truck driving to Norway? Lukasz, pomału, takie są zakręty. Sakra. Ja może coś przeczytam, Łukasz, bo nie wiemy dobrze, dokładnie. Wiesz, że jak spadnie śnieg, to będziesz musiał jeździć z łańcuchami na kołach? Tak. Wiesz o tym? Tak. Bo to jest bardzo ściśle przestrzegane i restrykcyjne? Oczywiście. A wiesz, że musisz dużo pić płynów podczas jazdy? Tak. Żeby się nie odwodnić, żeby mieć dobre myślenie? Pamiętaj o tym. A ty jesteś w ogóle taki chudy, że normalnie już nie wiem, co można by ci dać jeść, żebyś chociaż trochę przytył. Nie przesadzaj. Wiecznie płaczący i nic nie chciał jeść. Nic. To był dramat. Hello. Yes, this is my mother. Yes. Anna. Yes. Oh, nice mountains. Yeah. And last night I come from Oslo. Yeah. There's a Polish driver stuck in the mountains because of the ice. Do you have real tires or winter tires on your Yes, truck? I have. Yes, must. Yeah. Must. Ale uważaj, uważaj. Spokojnie, ze mną jedziesz. Ale zanim dojedziemy do... to musimy i tak odpocząć, bo wiesz, że czas ci się kończy. Robiąc przewóz kabotażowy w Norwegii, masz prawo do płacy minimalnej. Wiedziałeś o tym? No, tylko pomalutku, bo widzisz, że tu jest tak nierówno i wąska droga. Powoli. Poradzę sobie. A ten długo poza domem jest, tak 4 jak wyjeżdżasz? Na 2 tygodnie w domu. No to jeszcze, fajnie. Jeszcze. Wcześniej było 6 na 2. No. A dzieciaki masz? Jedno. Dbasz o nich? No, staram się. To jest z tej trasy tak jakby się wracało, nie? Ten pierwszy, ta noc poślubna. No, tak. Our main goal with this program, I think, is to, well, it's to inform about driving and working conditions in Norway, but I think it's always, the main goal is also to show that you can trust us. Dumna jestem, synu, z ciebie. Dziękuję.